сий дохка. Инди мохк Британин карахь болчу хенахь, оцу Британин эскаран цхьана эпсархочо оцу Индин вахархочун бетах тӀара тоьхна хиллера боху нахана юккъехь. И ца ладелча вукхо, хьала а иккхина, бетах буй тоьхна, охьавожийна хиллера боху и эпсархо. Юха и эпсархо цу динчух Ӏадийна цецваьлла, шен баьчча волчу веана хиллера боху. Иштта-иштта буй туьйхи цо шен нахана юккъехь. И стаг ирх олла веза вай нахана юккъехь. Кхин хӀокхул тӀаьхьа оцу Индех цхьа а вахархо вай сийлахьчу эскаран эпсархошна дуьхьал куьг айба ца вахьийта аьлла. Ткъа цуьнан баьчча чӀогӀа хьекъал долуш стаг хиллера боху. Цо элира боху: «ХӀан, хӀара 50 000 рупий ду хьуна. И стаг кара а вай, цуьнга и ахча дӀа а лой, и хьайна къинтӀера ваккха», аьлла. Ткъа хӀокхо ваха а вахана и ахча дӀаделла, вукхо хьаэцна а хилла иза. Юха оцу ахчанах йохка-эцар лело волавелла иза. Воккха совдегархо хилла боху цунах, оцу махкахь вовза а вевзаш. ТӀаккха оцу баьччано юха тӀекхайкхира боху эпсархо: «Волу хӀинца, и волче а гӀой, цуьнан хехошна, цуьнан ялхошна хьалхахь цхьа а хӀума а ца олуш, лерга тӀе тӀара тоха цунна», аьлла. Ваха а вахана хӀокхо шега дина долуш долу омра кхочушдира боху. Ткъа важа шен юьхь тӀе тӀара кхаьччи, вела а велла, Ӏад Ӏийра боху, цхьа а хӀума а ца дира боху цо. ТӀаккха цецваьлла хьавеана, шен баьччане дийцина-кх цо, и дукха хийцавелла, цуьнан амал хийцаелла, цуьнан гӀиллакхаш хийцаделла, цо цхьа а хӀума а ца дира шена хӀинца аьлла. Оцу баьччано элира боху: «Ахь дуьххьара тӀара тоьхначу хенахь, оцу мискачу стеган шен сий доцург цхьа а хӀума а дацара цуьнан», аьлла. «Шен сий лардеш хьуна дуьхьал ваьллера иза. Ткъа тахана ахь шена шозлагӀа тӀара тоьхчи, цо шен сий 50 000 рупех доьхкинера. Шен йохка-эцар, шен гӀуллакхаш гал ца девлчхьана, хӀинца шен сий, яхь коьрта йолуш вацара иза», аьлла.